bude to Coufal proti Radekovi Vojtíkovi. Čo je zaujímavé, že Tony Coufal je o mnoho starší, vidíme tam skoro respektíve 11 ročný rozdiel, ale čo je podstatné, Tony je srdciar, to je makač, to je neskutočný borec. Radek Vojtík o mnoho mladší, má len 24 rokov, no a samozrejme má aj nejaké zápasy v profi, má tam nejaké výhry, dokonca ukončil aj supera KO. Čo je podstatné, Tony sa na DFN neskutočne tešil, videli sme to v dokrutkách, videli sme to vo všetkých teda natáčacích dňoch, ktoré sme s ním strávili, a to je chalan, ktorý jednoducho miluje šport. On všeobecne miluje proste sa mancovať, by som tak povedal. A my sa milujeme na to pozerať, ako prvý do modrého rohu nastúpi Radek Vojtík. Nová tvár v rámci Dracula Fight Night, trénuje u Tomáša Hrona, ktorého budeš aj ty potom spovedať, Marek, v štúdiu. Presne tak, budeme sa spolu rozprávať, avšak nepreskakujme, nechajme si niečo v zálohe, aj taký ten moment prekvapenia, by som povedal. No a už vidíme teraz nástup, ako si spomínal, Radka Vojtíka. Čo je podstatné povedať k tomuto zápasníkovi? Ako vidíte, sú to všetko chalani, ktorí už majú niečo odbuchané a na nejakých gala večeroch boli, a nemyslím tu len nejaké amatérske v desiatkách, tým si prešli a momentálne sme sa nachádzame v profi ringu, profi DFN, a to znamená, že aj tie výkony budú tomu zodpovedať. Vôbec sa, priateľe, nenechajte mýliť, že tým, že to je druhý zápas večera, že by mali byť nejaký jednoduchší, alebo že ten zápas má byť taký, že si k nemu, ako sa vraj, uvaríte kávu. Vôbec. Netreba. Sú to proste borci, ktorí majú čo to odboxované, no a Radek Vojtík v rámci Four Corners Fight Night 3 sa proti nemu takto pred rokom postavil Ludek Greguš, ktorého dnes uvidíme v piatom zápase dnešného večera. A v tomto zápase, kde naozaj lietali kolena jedna radosť, vyhral Greguš 3-0 na body. Uvidíme, aký scenár bude mať tento zápas, ktorý si už je, ja verím, že nielen Coufal, ale všetci aj tu v Ministry of Fun, aj vy pri obrazovkách Octagon TV. A pred tým, ako zaznie nástupovka Tomu Coufala, si pozrime... Prahy a vývým sportu sa ich venujú tak od 16, od 17 let. On dá proste neskutečný dříč. To je prostě člověk, který, nebo fighter, který neodmítne jedinou nabídku, až ho skoro musím brzdit v tréninku. On prostě, ten kluk je prostě schopný pořád trénovat a vždycky se 100% připraví na ten zápas. Moje taktika na soupeře je prostě vydržet s ním maximálně jedno, dvě kola, nevydrží ten můj tlak. Můj vítězný úder bude low kick, ten bude tvrdý a nebude ho čekat. Soupeř to nebude mít lehký, tím, jaký Tonda má srdce a nikdy se nezdává. Takže za mě Tonda neskutečný válečník. Tohle nebude procházka nebem, ale procházka peklem. No, ako druhý teda nastúpi do červeného rohu Antonín Coufal. Veľký sympaťák, veľký makáč, silový typ zápasníka. A na ňom vidno, že to nie je o nejakej sebapropagácii, naozaj tým športom doslova žije, súhlasí so mnou musí aj nový spolukomentátor dnešného večera Dracula Fight Night 5, Ondřej Spejbl Hutník. Ondro, ahoj. Ahoj, zdravím, dobrý den, zdravím televizní diváky, jsem tady trošku jako taková rychlá náhrada za Pavla Touše, který se asi otrávil nějak jídlem, takže pokusím se tady trošku přispět nějakým komentářem pro český diváky a vlastně pro všechny, co to posloucháte. Tak můžeme rovno se pozrieť na nějaké ty očekávania před tímto duelom. Coufal, asi velmi zkušený borec? Znám oba dva borce. Tady osobně, i když Tonda Coufal je zkušený, tak osobně bych to viděl, že misky vah jsou mírně nakloněný pro Radka Vojtíka, protože tam hraje určitě trochu nějaký rozdíl ten věk, protože Tondovi je 35 a Radkovi 24, takže tam bude asi vidět nějaký rozdíl té zdravosti. Navíc Radek zápasí za Jimmyho kamaráda Tomáše Hrona, takže moje sympatie v tomhle zápase budou patřit do
tohohle rohu. A naopak tuto Antonín Soufal sám to krutke spomínal, že taktikou má byť tlak na supera. Ak by sme ho mali citovať, tak víťazný úder bude low kick, bude tvrdý a nebude ho čakať. Tak proti tomu se nedá říct nic. Uvidíme, jestli se mu tahle ta prognóza podaří splnit. Chtěl bych připomenout, že ty zápasy v těch malých rukavičkách můžou dopadnout takové. Dámy a páni, toto je druhý zápas dnešného večera. Tento zápas je vypísaný v K1 do 71 kg, 3x3 minúty v desiatkách rukaviciach. Poďme si spoločne predstaviť oboch borcov. Najprv Modrý roh, 24 rokov, 177 cm, 5 zápasov, z toho 3 výhry, 1 KO. 2 prehry za Hron Gym & Gauny Team. Pod vedením Tomáša Hrona, Radek Fojtík! Červený roh, 35 rokov, 173 cm, 24 profesionálnych zápasov, z toho 15 výhier, 3 KO, 9 prehier. Za Applique Muay Thai Gym pod vedením trénera Jirka Appeltauera, Antonín Tony Coufal. V ringu bude rozhodovať Igor Schmidt. Dobre, ideme zápas podľa pravidel K1, 3x3 minúty, poveli fight, začnete bojovať, stop, zápas sa preruší, keď jeden z borcov tromi bodmi na zemi, zápas sa prerušuje, pozdravte sa do svojich rohov. Tak, ideme na to. No ako spomínaš, tie malé rukavice sú veľkou výzvou a to boli už v tom úvodnom jeho predstavení, myslím, Antonína Coufala v rámci DFN 4, pretože tam on ako v podstate ortodoxný Thai boxer išiel do malých rukavíc. A myslím si, že tú rozlúčku, ktorú mal Joki Janotík na DFN 4, mu veľmi znepríjemnil napriek tomu, že Joki si odniesol výhru. Tak zatím vidíme takovou opatrnou práci ze začátku předního kola, kde převažuje práce těma low kickama. Žádných boxerských výměn se oba borci ještě ani nehodlají nějak extra pouštět. Ale ja osobne myslím, že na to príde, určite na to príde. Čo chvíľa je oťukávanie z jednej z druhej strany. Obidvaje mi prídu také tie typy, že pôjdu od pása hore za chvíľku. Tak budem v takovémhle krásnym, nádherným prostredí, ktorú tady vytvořil Vlado Piperek s Vladom Moravčíkem. To je radosť zápasiť, to musím říct, že som zápasil opravdu skoro po celém svete a takhle pekná aréna, to je radosť. To je veľmi pekný kompliment. To isté mi povedal Nozdrovický, pretože on bol povolaný na poslednú chvíľu a prvé, čo povedal, že ja stále neverím, že som tu. Ne, je to opravdu super a myslím si, že v tomhletom televíznym formátu to bude presne, to sedí tak, jak to má bejt. No stále sme pri tých low kickoch. Antonín Coufal na poslednej DFN 4 bol v 75-ke, dnes je to v 71-ke kategórii. Což si myslím, že pro ně asi rozumnější ta váha. V tých 75-ce už jsou na něj o dost vyšší borci. Od nás ze Spable Gymu jsme ho myslím taky porazili, Jan Čindelář od nás s ním jednou zápasil. Stále je to také opatrné, ale to asi vždycky býva to prvé kolo také očukávacie, aj v tomto prípade to no. Tak je. Ja si myslím, že presne to, čo si Spable spomínal, že to prostredie urobí veľmi veľa na psychiku, že si človek uvedomí, že OK, že teraz tam vletím a v prvom kole dám KO a zrazu sa tam postaví a zistí OK, už aha, to nie tak, je také. Tak to je to väčšinou a v poslední dobe, což som už skúšal taky pořádat jednu malou akci u sebe, u nás doma v Líbeznicích, tak dneska chtějí být všichni strašně moc bojovníci, jedno, jestli já to házím do jednoho pytle, všechny tyhle ty plnokontaktní bojové sporty, jako je box, thai box, kickbox, MMA, tak všichni chtějí být strašně bojovníci, je to strašně moderní, trénujou všichni, pak přijde nabídka na zápas, ten zápas svemou, ale jakmile se zápas, čím více ten zápas blíží, těm mi přijde, že míň a míň se jim do toho zápasu chce jít a pak tam dochází k různým rušením, toho a to není dost důstojný. A takzvaným fejkovým zraněním. Správní bojovníci zápas nerušej, pokud to není vyloženě nevyhnutelně nutný, což jasné. Někdy taková... Upozornit třeba určitě na to, že mezi tým jsme tu mali opakovaný scénář z prvého zápasu o Peťko do oblasti genitálií.
Tak jako v tom prvním zápase to tam chodilo, ale bylo vidět, že ten soupeř to nedělá schválně. Já jsem ho pozoroval, když se rozcvičoval šatně a naopak jako byl technicky velice vyspělej a v podstatě všechny tyhle ty kopy do těch genitálií byly z určitýho jakoby fejku, takzvaně z finty, takže on prostě to nechtěl udělat, ale Leo zareagoval na tu fintu, takže se třeba trochu jenom nějak pohnul mírně, že pak ten kop dopadnul do oblasti rozkroku, což je samozřejmě nepříjemný a nepřípustný. No, toto je diametrálne odlišné prvé kolo proti tomu úvodnému zápasu. V tejto chvíli končí, takže oťukávačku máme za sebou. Tak Tonda Coufal těch low kicků moc nenakopal. Přišlo mi, že by se měl trošku víc uvolnit, zrychlit ty kopy i údery, kdežto Radek Vojtík celkem cíleně pracoval a šteloval si toho soupeře, když se taky k žádným větším výměnám nedostal. Na druhé straně si myslím, že Antonín Coufal je ten typ zápasníka, který to robí velmi vedomé, vie kedy pridať, kedy ubrať, už tých skúseností má požehnané. Dokonca proti Janotíkovi, keď vedel, že už je zle, tak začal trošku hrať aj takú psychologickú hru. Tak uvidíme, či nejaký ten scenár bude mať aj tento zápas dnešného večera. Tak tá psychológie tam hraje určitou roli v každém z tých zápasov. Nejdůležitější je pro bojovníka nedat vůbec najevo jakýkoliv emoce, když dostanete nějaký tvrdý kop nebo úder, v podstatě na vás nesmí být nikdy nic vidět, to je základ. Musíte vypadat strašně fresh a smát se na něj. To je taká tvoja. Tak, si pamatám, že to je moje. Tahle rada platí furt. No a druhé kolo sme začali o mnoho živšie, ako vidíme, tie výmeny sú nasadené hneď. Prasná low kicky z jednej aj z druhej strany. Já se zase nedivím, že borci jako neplejtvají těma úderama na tu hlavu v těch malých rukavičkách, protože tam je potřeba velkou přesnost, aby nedošlo i k nějakému třeba neplánovanému zranění. Tam, když to padne, tak ten dvojak je o mnoho slabší, samozřejmě tam toho prejde viacej a aj to viacej bolí. Skúsení boxery si myslím, že veľmi radi to vlastne využívajú, že ten tréning alebo vlastne ten box, ktorý je v klasických rukaviciach, zrazu prenesú do týchto malých a tie údery sú omnoho drtivejšie, omnoho bolestivejšie. Tie údery sú drtivejší, ale človek ich nevypustí tolik, pretože proste to nejde s tým. V podstate sme to videli aj v poslednom zápase Vlada Moravčíka, ten ľavý spodný hak na rebra, je to víc, ukončil. To byl výborný úder, tomu vyšlo perfektne proti Danišovi. Tony zakrutil práve hlavu momentálne. Typická tajská technika, tam to myslím následovalo po nejakým zachycení jeho týpu nebo něco takového, takže to má Vlado jako perfektne nacvičený a tam mu to vyšlo na 100%. Čekal jsem tam teda od Daniše víc. Ale ono proti mistrovi se špatně zápasí, to se budeme povídat. No a jedna aj druhá strana čaká na ten správny moment. Veľmi technicky pristúpili k zápasu. Ako Coufal, tak aj Fojtík. No, kopávaj si ty nohy statečne, už je vidíš. Tony ale začal už presne odskakovať trošku, už si dáva pozor. Ta přední noha už je červená pekne. Už sa mu červenie. Stehy jenko pekne nad kolenom hore, vidno to zo všetkých strán, aj vnútorná, aj vonkajšia strana opäť teraz. No, spíš mi tam chybí väčší taková jako barevnější škála technik, nejaký pušky, kolena, vôbec jako to pro mě bylo vždycky nejdůležitější. Nespolíhat se jenom na jednu nebo dvě nějaký 100% vypilované techniky, ale dobře to kombinovat prostě. To už byla kombinácia aj úderov. Hej. Trošku mi príde, že Tony by chcel možno sa aj tak pobiť, naozaj, že je pestiarsky náblízko. Akože... No, tady Tony už chcel moc se pobiť a nabeh si na pěkný kontra Radka Fojtíka. Tak priatelia, toto som nečakal. No, ty trošku si to privolal, tú bradu. Jo, tak to sa otevřela obrana s tým, že skočí do nejakých přestřelky a tady vidíte, jak je to ošemetný prostě. 35 sekúnd do konca druhého kola. Tak. No a Coufal naštrbený, Fojtík si to uvedomuje, išiel okamžite do neho. Fojtík tady zvýší brutálne tlak. Chtělo by to, aby přesně údery do těla dával taky. Hezky, tam byl pěkný spodok. Super. V tejto chvíli končí druhé kolo, kde sme videli jeden zásadný moment, po ktorom skončil Coufal na kolenách.
No od tej úvodnej oťukávačky to má zatiaľ taký lineárny spád, pomaličky to stúpa, až kým sme prišli naozaj k tej brade. Tak banskobystrická produkce sa nebála sánout po pražských Ring Girls a myslím si, že s tým rozhodne neudiali krok vedle. Ja osobne som veľmi spokojný, ja aj sme to hodnotili veľmi dobre, dokonca tieto isté Ring Girls sme mali aj na štvorke a práve preto sú opäť aj na peťke, lebo sme mali na ne veľmi pekné reakcie. A vy ste si zrejme zasadili, aby prijeli znovu. Áno, áno, áno. My sme... Ja si myslím, že veľmi posilňujeme slovensko-české vzťahy, hlavný zápas večera, bitva o Brno. Co jsem slyšel za kulisí, tak ty copánky jste jim brej zapletali vy včera. Ano, Peťo osobně. V minulém životě jsem byl zapletač. Zapletač hadů. Vyvolávač. Priatelia, pojďme do třetího kola. A po krátkom refreshi chlapci vyzerají, že už jde do tuhého a teraz alebo nikdy. Tak teď si to Radek Vojtík bude buď hlídat a Tony Soufalovi nezbyde nic jiného, než do něj opět bez hlavy vletět a pokusit se taky něco trefit. Ale mám pocit, že ta minutová pauza mezi kolami Soufalovi velmi pomohla. Obsadil si stred ringu. Tony mu sa nejako nepodarí, keď aj tam vletí nejak trafiť, ako keby zásadne urobiť nejakú kombináciu. Tam je podľa mňa trošku problém, že on má celkem dosť masívny tú muskulatúru a je takovej hodne silový bojovník. A tam samozrejme pak strácíte tú potrebnú rýchlosť, ktorá rozhoduje väčšinou. Vyzerá to, ako Spedlo práve teraz si hovoril, že Radek Vojtík začal naozaj uvažovať nad tým svojím pohybom a nedovolí práve teda Tonymu, aby sa k nemu nejak priblížil. Proč ne? To všechno súčasť taktiky. Zatím jednoznačne vyhráva, dostalo do počítání, takže nemá sa kam hnáť. To si ale uvedomuje aj Antonín Soufal. Čo možno on dostal? Aké rady cez tú prestávku? Podle mě musel od aplika dostat prostě jasný příkaz, že musí tohle kolo získat pro sebe minimálně s rozdílem jednoho bodu, to znamená nějaký knockdown taky, aby dal. Nejlépe knockout. Ty koule tady probíhají dneska celkem jako... Verme, že to nebude sprevádzať celý večer Dracula Fight Night 5. Jako dosť nepříjemne to i kouskuje, jako ty zápasy a ty borci vypadávají ze soustředěnosti. Za mě bych jim nějaký velký extra jako, časy na zatahování nedával. Pokud mají všichni ty kovový tajský suspenzory, tak prostě musí zatnout zuby, kousnout to a jít dál. Takže se budou tady pak pár minut válet na zemi, je akorát vyvede z koncentrace, prosím. Pojďme se teraz dobré úhol pri Soufalovom háku. Zdeněk Pernica velice odborně teďkon radí svým borcovi, Tomáš Rom spíš jen tak jako to sleduje. Ještě minutka zbývá do konce. To je vidět, že prostě chce. A Soufal si to uvědomuje. To jednoznačně ví, že... Už se dostal zpátky do toho zápasu. Už je v tempu, oba jsou dobře rozehřátý. Teď... Ej, tak ta byla těžká. Doteraz to nebola takáto naháňačka. Máme posledných 15 sekúnd, priatelia. No a ak sa nestane nejaký naozaj zázrak na strane Tonyho, tak uvidíme teda, ako rozhodnú bodoví rozhodcovia. No už nič vážne sa nestalo. V tejto chvíli je koniec aj druhého zápasu Dracula Fight Night 5. Soufal Vojtík a mali sme v ňom naozaj jeden zásadný moment a to bol ten ľavý hák na Soufalovú bradu.
Tento asi rozhodne celý ten zápas. Vidíme, či nám to režia ponúkne takto v tých opakovaných záberoch. Aby sme sa ešte raz pozreli na to, kde sa zrodil ten hlavný moment tohto druhého zápasu. Tak sa poďme pozrieť na to, kto si odniesie víťazstvo. Dámy a páni, máme tu záver tohto zápasu, no a my spoločne sa ideme pozrieť, ako rozhodli bodoví rozhodcovia. Potrebujeme najprv počkať, aby si spočítali body, no a následne ideme na to. Ideme na to, priatelia. Poznáme teda výsledok tohto duelu a víťazí 3-0 na body Roh Modrý Radek Fujčík. Radek, poď prosím ťa na rýchly rozhovor. Ako sa ti proti Tonymu išlo? Videli sme už k záveru, že Tony čoraz agresívnejšie skracoval vzdialenosť a chcel to preniesť trošku na taký, by som bola, boxerský zápas. Čo ti radili tvoji tréneri? My sme vedeli, že Tony je veľký tvrďák, tak sme to hrali, že jeden úder a lehnka low kick. A prič od neho, s ním do přestřelky to není moc dobrý, no. Ako vnímaš toto víťazstvo v tvojej kariére? Veľmi vysoko teďka. Na to, že som měl 2 týdny na přípravu, že som sa dozvedel pozdej, tak myslím, že super. Ďakujeme veľmi pekne. Radek Fojtík, víťaz tohto duelu. Ďakujem.